fór á hátíðarsund með Ómari og hann hérna á það er eitthvað lítið að vera að mæta undari þannig að það var ágætt að taka með það er nú ekki alveg hvað ég var bara rosa slæm ég veit ég var það að sé út að ég horfði þessu bíómyndan eða hún er allan ekki góð árið á mig það er að fara að byrja á pallinni já ég kom að gauði ég var komin að fá mig kaffi já ég bara sagði hvað er þetta og ég er bara ágætt en að þig þannig að það er bara fínt já það var að koma frá Núri já já hvað bara flækja sem ég vita og eitthvað já majónesinu og ég er já ok þannig að var það ekki til að láta mér líða betur ég veit ekki alveg hvað það var sko en já ég hef búin að hugsa mikið í morgun bara þú veist það sem að Rebekka sagði var bara beinlýst það að Sigríður hafði haldið með mér og með vita og hérna já að þetta gerist þannig að það var Sigur hjá þeim eða þú veist já það leiti sem hún er rólegt og þá er þetta bara rosalega erfitt og þú veist þegar fólk er búið að fá sér kúlur og svona þá getur alveg allt gerst og ég veit ekkert hvað það ég meina þetta er rosalega erfitt bara já líka bara það Sigur hefur aldrei sagt haft neina skoðun á því að hvað Rebekka sagði sko aldrei hana, haft eitt álit á því bara þetta er hræðilegt að hún skulle hafa sagt þetta eða bara neitt bara en hérna þetta er eitthvað að prófa mig og mamma var hún veiki ég veit ekki hvort það sé út af því að ég sé ekki búin að fá Sigri til að tala um þetta eða hvort ég sé ekki og hvort ég er ekki búin að sleppa takkinu á þessu eða hvað það er sko Já, ég svaf óa illa í nótt og hérna ég er bara liðið mjög illa undarið og það var um þetta sem segja bara ég skilur búinu til Sigríður bara please ég þarf bara að fá að hitta og ræða þetta og þá get ég bara komið þessu út úr kerfinu og hérna ég meina og lítur að skilja að besta vinkonaðin segir þetta við mig og ég spyr því og þá bara er já bara loka þetta veist, aldrei að minnast á þetta aftur og svo poppar þetta upp allir núna og hérna já þessi tólfspóra kerfi er eiginlega hann ja, þú þarft að takast á þessum erfiða minningar og já klára málin svo maður getur verið bara í núinu hérna finnst að þetta sé eitthvað sem þurfa að klára. Ástin mín, takk fyrir mig.